Pemerintah malarapan Dinas Kebudayaan Disbud Kabupaten Badung sayan sumeken ngarepin gagem marupa narkoba. Kasumekenan punika kaonggahang ring drap prarem indik baya narkoba, negepin kawentenan awig-awig. Bendesa Adat Abian Base Mengwi sane sepisanan pinaka Wakil Ketua DPRD Badung Made Sunarta ngajiang becik kawentenan Pemkab Badung malarapan Dinas Kebudayaan sane sampun nyobiahang drap prarem indik baya narkoba majeng desa adat. Manutnyane pangupaya sakadi puniki majanten patut kasokong saha patut digelis kabligbagang malarapan paruman krama mawinan prasida kaunggahang ring awig-awig desa adat. Sosialisasi kepada masyarakat sehingga dengan harapan perda ini dapat menangkal terjadinya pengedar narkoba di desa adat atau dapat menekan orang-orang yang ingin menjadi pengedar narkoba di desa adat sendiri. Nah, kita akan tindak lanjuti dan kita dorong masyarakat dalam hal ini melalui perjurunya agar dapat membentuk dan menyetujui awig-awig terkait dengan narkoba ini. Parindikan sane pateh taler katuekang Bendesa Adat Penarungan Made Widiada sane sepisanan Ketua Mangu Kerta Mandala Kecamatan Mengwi, kawentenan drap prarem indik baya narkoba sajeroning negepin kawentenan awig-awig desa adat ring Kabupaten Badung wantah pinaka pangupaya sane dahat becik. Napi malih narkoba pinaka gegem ageng pamekas ring para yowana. Dane ring Desa Adat Penarungan taler sampun ngriinin ngamargiang pamidanda majeng krama sane kantos keni prakara narkoba malarapan upacara pratista majeng desa. Manut Made Widiada, pamidanda puniki katureksain becikan saha ngicen rasa kapok majeng Ida Ratmaka. Hanya hukumannya padahal hanya memprascitin desa saja. Tidak sampai berupa hukuman badan sesuai dengan aturan yang ada di tingkat atau di negara Indonesia. Memang begitu besar efek narkoba, terutama terhadap generasi muda yang akan mengena terhadap kondisi saraf para pemuda itu, saya pikir lebih besar pun hukumannya tidak apa-apa. Dan saya sangat setuju kalau Pemkab Badung melalui Dinas Kebudayaannya untuk memberikan arahan atau memberikan contoh sehingga drap prarem narkoba di masing-masing desa. Disbud Badung sampun nyobiahang kawentenan drap inucap majeng samian prajuru desa adat. Kawentenan drap punika majanten patut kaadungang mawinan nenten wenten penampen sane masios-siosan saking suang-suang desa adat. Drap prarem indik narkoba inucap sampun majanten nenten lempas saking kawentenan hukum positif ngenenin indik baya narkoba. Sufiatna, Bali TV.